Pagi nah, pagi nah, engkebeng kenyang, serang kenyang, seonyang serang, napi ya? Wis anak luh. Tu berbalu monto kan. Eh, keles jago, keles. Nih, jangan, jangan, Agung. Provokator nih, provokator. Agung, nih. Ayo, hidup, nih, nih, nih. Agung. Jangan, Agung. Jangan kita bahasanya. Di mana, Agung? Pokoknya asal teka jelema tu, ané brengos tu, jeg cang orok nasi. Dong, luung ngitung pamané. Urip lah kemu kejar kauripan. Hah, hah. Dong tekaning teka, das mati kanti gelah. Hei! Céléng brengos, eh. Mata kan lek kumis amun kaun lampit gedéné. Tiang das mati pada saat itu. Nih, tu pondok das bangka nasi itu. Das yang lilit truk kurang misi, truk neni das yang lilit mara. Raos nyén ningeh makin, eh. Raos tiang napi munyin Gusti, eh? Gitu. Sing gitu. Gitu. Nah, gitu. Ya rauh-rauh Cokor Déwa Brahmantya ring titiang. Sapunapi kawat pamargin Cokor Déwa? Nang baosang. Ya, man. Sampun napi pamarginé? Disubané gelah nepuk niati ditu padidiana. Teka lantas belin teka. Ipahné ajak né tua né nang anu to. Ah, ya Noman, ya Noman. Né tua nika? Hah? Pak Raden adané. Ah, Pak Raden. Rebut gelah ajak tua. Lain labuh lah. Mangkin sapangrauh Cokor Déwa tanpa senjata, senjata dari endi? Pejuang. Nak tagih, nak tagih kal bangun lo. Nak tagih, ho, senjata wau punika, kal ditukar ban aji nak luh jegég. Tukar guling, tukar guling. Tukar guling. Bangun nyangko. Nggih. Niki sampun Cokor Déwa mawasta tunang janggaran to. Ya. Tunang janggaran koné. Yén amuniki pesanuk Cokor Déwa, yén samuniki abra mawibawa Cokor Déwa, masa nyén kalang kén agung kauripan. Malah titiang cumager ring Cokor Déwa. Mangkin sapuniki. Sampunang Cokor Déwa osah ring corong kayun. Cokor Déwa kakalahang sangkan winaya, mangkin winaya raja pisunané matiang. Nah. Menang tu, menang tu. Ampun, ampun, langsung percaya tu. Bijak gua masih malu. Yang penting gini. Penting gini. Ujung-ujungnya pis, pis. Mundur kan. UUD, UUD namanya. UUD. Ujung-ujungnya duit. Kayak nih, gini, gini, yang tim sukses, tim ini sukses. Gung, yén saja munyin Agung beneng jani nah, kalau kéné, yén sing pragat gan Agung né, da ja mara pipis né serang gelah kapin Agung. Kecawat Agung kon bos lah. Setuju. Gung? Pas, pas. Pas, pas. Pas. Napi nika? Napi nika? Yé. Tiang ten wénten matur napi-napi kelicang. Bantu. Apa mati gedé nih? Padahal sira panggang sira dunun. Aduh. Cokor Déwa kakasoran sangkan winaya. Mangkin Cokor Déwa raja pisunané margiang. Jeg baosang agungé rika ring kauripan Ida Iraka nyolong semara kelawan Diah Ambarwati puga. Pas. Ini. Yé, né mara Patih Dua, né mara adan Patih Sugito. Ah, Patih Sugito. Rakyat Patih Bungkil Daya né. Bungkil Daya, bijak boge bisa malu. Wis. Tuh, kan. Nah, Paman, yén kok gitu, lah kebun jaga penjalakan. Lah, ya, lah, lah. Ayo, Paman ini. Giring. Was people. Ini ya. Apa sing berangkat ke sini? Awas ben pok nih kalau sing beneh ben pok nih. Gusti Biang di Karang Kepatihan Dados beli ngraos sasampunika. Beli ngugul déwa benang janiné. Nah, sedeng teman-teman ngajakin kene. Mula sada sandang syarat raos mriki. Indik napi punika, Beli Aji? Nok somah déwané disediakan korepan. Sampun napi indiké? Kéné unduké. Beli maboros ngajak barang beliné ke datu. Jadu, inggih. Kebetang beli tengah alasé. Ija dilakon mamarga beli, kan beli jagat korepan. Simpang beli ring purin. Benar, merasa beli masemeton, simpang beli. Raris. Yeh, itu di ibu rauh. Disampun titiang simpang. Sing Kyai Déwa, putrané mataun. Titiang putran ibuné. Keponak ibu niki. Cara ngomong. Ingat-ingatan nyén déné anak asané kok tenang udiang I Déwa Tuméta kéné. Tegak beli ajak telu. Jag adot lu mau siap ke muka gedongan. Ke gedongan dén déwané. Ngungsi gedong. Nak lanang apa nak istri? Nak lanang. Nak lanang. Benar. Ya astagfirullahaladzim. Malu nih. Rasa keselengah kan ibu miranga kéngkén atur déwa. Saking sumpeken nih. Ya, tuh yang sing seken ngudiang titiang mriki. Belén tiang kaénten mogok, Bu. Titiang dados saksi, Bu. Adi. Adi. Nggih. Pamekas dané déwa makesiab. Né tepuk beli ditu di gedong sing ada. Sané cingak beli sapasira? Beli polih ngintip. Ngintip di jak telu. Mih, kadiané anyar. Titiang kanti ngelmu tlana ngintip. Raris sapasira sané cingak beli punika ring gedongan? Né tepuk beli di gedong, belén déwané ajak. Belén titiang? Benar. Bén, bén, belén déwa tidur, bén ada déwa tidur. Ya, sapisanan. Inggih. Kagina I Déwa ngelah somah buka kéto. Luh jaler. Kenaluh sing suka nih. Sing beneh kéto naluh, Bu. Sejaba lakar ngaéné jagat puri letak. Ada somah I Déwa to. Kangon kéné ngubuh ke kéto. Ada nu tiang ngubuh itu. Nah. Cutet unteng manah titiang sané mangkin. Sapisanan nglinggiang adi pinaka prameswarin titiang teka ring jagat Kuripan. Nah, sané mangkin pas. Titiang mapamit, Ibu. Jagi mamatiang nyacak gantung jelema. Ngiring. Ngiring ke jagat Kuripan. Tiang mapamit, Ibu. Oyong nih. Dah. Hei, hei. Prabu Adi, Bu, magedi ke dadu. Begitu. Tiang main sepuh kali malu sing mang. Kena I Déwa nih. Ibu juang dia. Wéh. Saja ngasih, saja. Aduh, nak alit. Nak alit kéngkén ini, neng. Dah tulah lah. Sing dadi sing itu. Nih, nak alit mengkung masih. Patut saya parakan saja kan. Botolian mirip cai, nyén cai nyén gelah. Masih bejana. Iya. Langsam bungut cai ini. Ning. Ya, Bu. Yang enak-enak ini, Wo. Ibu nak suba usaha, uli kéngkén pan Ibu. Pang sida Ibu, makan ada di Déwa nih. Iya, Bu. Suksma, Bu. Yang mau kadang Sakiranganipun titiang nunas geng pangampura, maka wasananing atur puput titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Om. Durus pun nanti dados.